يلا каждый раз просто خير والله الأمدات يوصلون تيك توك شو إفيري وآخر عشرة كيرت يشابو صح بيوخو ميوتا نوختي يشابو كو جعر ولا تنتاني نوختي شكرا تقحضر ولا وآخر بيوخم بدير جواتي اش نوختي بيوخم نشو غاس قديكبو هنا عندنا قلوبو وآخر عش الله ديل ويقايش مش قايش غيشتتي Хорошие люди, человечные. Но Что, бывало, больница? что... Да, больница ела, и хуа ела бакас. В больнице отношения мою хаан дейлорнут. Чебериксон дат. Оставяшки локса, Да. А с тобой ногти плохие, а русские святые. Но почему-то они все хорошие. Кому-то бал, да. Я про отношения говорю, Да. То, что я видел, я же вижу. Да, он на себе это видел, так что обалдеть моя.